Forester tei Forest Guard ni sebukni bagwi amjokmung go asungna bagwi jotono apply khlai rwlaikha. Apply khlai rwmani bisingo qualifying paper haikabo the language paper hinmano chwng abono Bangla yakabo Kokborok chwng Kokborokno chwng Tripura sorokni bisingo hwnkhe kwbangno select khailakha. Phiaba tabuk kaisa wnganw phaikha haikaba bwkhao kaisa khep tamni hwnkhe script no twiwi. O Kokborok paper abo Bangla script baida wngno Roman script bai. Abono twiwi khiyaswk bwkhao mithingmani achuklaijak. Tamni hwnkhe chwng pass tongna nangnai. Pass wngmani hwnkhe chwng abo je script no twiwi chwng kaham khe saimano nangnai. Tei aboni bagui no tini koklam Bangla script baida wngnai Roman script bai. Hwnkhe phaidi Bangla script baida wngtotok na Roman script bai abono nailaiui no hwnkhe Lamsogo bayapsong ani koklamo tini chwng script issue no twiwi koklam khlailaiui no. Kwbangma bayapsong no baksa phone twi baksako online twi khaiui ano swnglaikha Bangla script baida wngtotok na Roman script bai atui hinui. Hwnkhe bayapsong angbo abo saimaiya haifano ang kaisa idea norokno share khaino ani je idea haikaba ani je uansukmani Roman baida wngtotok na Bangla bai wngtotok. Abono twiwi ang kaisa oro chat swnamkha nainai di Bangla tei Roman hinui duita chat swnamkha oro chat ni bisingo kwbangma option chwng nailainai bo Bangla bai wngtotok na Roman bai wngtotok. Ani uansukmung Bangla no percentage kwbang. Tamni hwnkhe tabuk swngjagra Bangla script bai mano kwbangkhe swngmung belai rok swnamjago. Hapangni bwkhakui jekono amjokmung rok hwnkhe abo Bangla script bai no wngwi tongo. Tei kaisa madhyamik tei higher secondary rwngramao Bangla script bai no amjokmungni swngmung swnamjago. Tamni hwnkhe madhyamik tei higher secondary rwngram rogo tabuk swngjagra chwng Roman script no option tonidi hinui sannaifano abo hapang gosigoui naiyako Bangla script bai no swngmung belai swnamjagui tongkha. Hwnkhe ayang bwkhakni hatnakhai bo chwng Bangla script bai no swngmung belai wngthotok khai ma tongo. Tei kaisa nainai di tabukni hapang devanagari ni bwkhago. Chwng hapangno sanlaiui hapangno sanmani bisingo chwng Bangla script bai bo Roman script jebai kaisa haikaba Bangla script bo tongdi Roman script bo tongdi hinui sanlaiui tongo. Hwnkhe sabo sanlaikha iborogo bo. Hwnkhe naidi tabukni hapango hwnkhe besibagno devanagari ponthi haikaba devanagari no support khainai. Hwnkhe ayang bwkhako nahankhe bo chwng Roman script bai wngthotok ya hai. Bangla script bai no mane Bangla script mane chwng devanagari ko chinaro chalok wngyaku. Hwnkhe Bangla script bai chwng agini hai chino chalok wngjak hapangni jekono samung. Hwnkhe aboni bagui Bangla script wngthotok wngwi mano. Abo kaisa point wngwi manukha. Tamni hwnkhe borokko devanagari ponthi swi. Hwnkhe devanagari to tabuk phatsa rwgui wngya abo borok bo swi. Hwnkhe Bangla bai tonina hinui Bangla bai wngthotok. Tei kaisa naidi Forester tei Forest Guard sebuk abo madhyamik tei higher secondary berani. Chwng tabuk je Forester tei Forest Guard sebuk naitongmani abo wngkha tamo aro exam besibagno 10 standard ni abo rok mangnai. Aroni syllabus ni onusare no wngnai. Hwnkhe 10 standard 10 jora rokni to chwng khojima sakamjokna ang abo madhyamik tei higher secondary hwnkhe tamo Bangla script bai no tabuk swngjagra portion o swnamjagui tongo. Hwnkhe ayang bwkhako naharnakhai bo chwng uansukgui naimano Bangla script bai no swngmung swnamjak thotok. Haikaba ayang bwkhako no kwbang percentage wngwi tongo. Sanlaiui tongo Bangla script tei option o tonidi Roman script. Hwnkhe tabuk swkjagra abo hairokto wngyaku hwnkhe aroni bisingo
abo hai posno rok swnamjak yano nugo chwng tamoni hingkhe Bangla haikaba Kokborok haiko English haiko Kokborok abo hai swngmung rok hingkhe chwngse chwng duita bai fainai kaksa hingkhe English haiko Kokborok fainai mane Bangla bai bujiyakhai Kokborok bai haikaba Kokborok bai bujiyakhai nung English bai hingkhe script no khai duita khai rimani daksa jora nukjayakhai kaisa basani no duita script bai swngmung rok swnamjakmani nukjayakhai hingkhe ayang bukhago hingkhe no chwng naharnai hingkhe ek Roman bai wngnai ek Bangla bai wngnai tei option bai paithago hai ma tongo ta hairikheto duita option bai rikheto chini bagui kaham je Bangla script bai porimani borok Bangla script bai aram khe poriwi hamjokmung no achukgwi kaham khai attempt khaimano tei je Roman bai hamjaknai rok hamjaknai plus Roman bai porimano chwng je porimano kaham khai bujio abo no chwng hamjago hingkhe je Roman bai porimani rok borok Roman bai kahama khai hamjakmung tei swngmung rok hamjakmani swngmung rok no poriwi chwng tiphir mung rok riwi manui Adi hingkhe chwng tabuk Roman ni bwkhaknai nailaiman Roman bwsakjorkhai gwiman mane wngwi wngkhatok tabuk Roman script bai bo sebokni amjokmungni swngmung bolai swnama nukjago tabuk abo hai bo nukjagui tongo Roman bai bo phiaba abo graduate level eba officer level haikaba rwngno kotor tei rwngno piyung rogo swngwise swnamma nukjago thangnai salkisa swrwngmano chwng nukha Maharaja Birbikrama University ni assistant professor ni swngmung ba swngmung bolai assistant professor ni amjokmungni swngmung bolai o tam paikha Roman script bai mangno aro swngmung swnamjak abono karwi bo diet college ni je lecturer ni amjokmung nakha aro bo chwng Roman script bai no nukha khainadi tamoni hingkhe aro swrwngma tei phwrwngjakma Roman script bai man chwng jotono saimano college o hingkhe college tei university rogo hingkhe Roman script bai no swlaio tei phwrwnglaio phiaba yang tekisa tola level higher secondary tei madhyamik rogo hingkhe chwng school rogo hingkhe abo Bangla script bai no choliwi tongo university college rok wngkha abo boroni kaisa phan tongo borok bo bai bo script bai swnamnai swnamya hingkhe phiaba sorkarni sebok rok wngkha abo sorkarni phan aro gwdalwi tongo hingkhe aro borok Roman script bai swnamnai hingkhano swnamya abo tei bo wngwi mano hingkhe ayang bwkhak naharnaikhai hingkhe chwng Bangla script bai no ahukjak chini forester tei forest guard ni sebokni amjokmungni swngmung bolai o bo script bai fainai abo Bangla o kisa ahukjak hinui ang khaklaiha tei chwng nuktongo TET haikaba TRBT ni je post graduate level ni Kokborok ni exam aro bo chwng Bangla script bai no aro Roman script bai samlaifano aro Roman script ni kuno option hinui Bangla script bai no hamjokmung mario ba swngmung bolai swnamjago tei TET 1 TET 2 aro bo je Kokborok ni paper hingkhe Bangla script bai no swnamjago Roman script ni option 3 haikaba Roman script bai swnamjagya hingkhe ayang bwkhago naharnaikhai hingkhe Roman script percentage kom no wngwi tongo chini forest guard o hamjokmungni swngmung bolai Roman script bai wngmani percentage kom no hinui uansukgwi mano tei bayap songnoro tesuk idea wngwi mankana je omo haino wngnai okokya omo ani idea haikaba ani uansukmung no norokno share khaimase hingkhe chwng khoroksa candidate wngkhi tabuk tam khlaichai chini tabuk khlaichai ekmator o lama tungsano tamo hingkhe porinani chwng porinani swngno chini lama Bangla script bai phano faitongkhu Roman script bai phano faitongkhu chini aim haikaba naharmung no chwng kaisomnani
जों पास होननानै जों नाहरमुंखा जों sebukno tesno yago narangnai eko sebuko जों besni pass hingui pas sebukno nahanani sanani asukno salai जों ओमफ्राय आंनि भिडिअ तनरना आं ओरैनो जोंगो रोमान स्क्रिप्ट बायगो बांला स्क्रिप्ट बायगो ओंखायनो र आरोनो परि परि वै फरायखायोमोन माने साहित्य गैमानो हामबाय आंनि कग्रामनो जाजाथे